បាទហើយរឿងមួយទៀតនោះគឺថាសមត្ថកិច្ចជំនាញនោះលោកអនចាប់ខ្លួនឃាតករម្នាក់បន្ទាប់ពីសម្លាប់មនុស្សហើយរត់គេចខ្លួនចិត្តមកភ័យឆ្នាំណាចិត្តមកភ័យឆ្នាំនៅចាប់ខ្លួនបានបាទនៅមានរឿងរ៉ាវជាច្រើនដល់ទៅទៀតដែលយើងខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនជាបន្តបន្ទាប់ជាដំបូងនេះសូមប្រគល់បរិយៈទៅលោកបត្រាលំអិតពីរឿងបទល្មើសនេសាទកំពុងតែកើតឡើងនៅក្នុងស្រុករវីអែមហើយមិនទាន់មានចំណាត់ការពីមន្ត្រីជំនាញនៅឡើយបា
ជាប្រចាំការនៅក្នុងខេត្តលោកវណ្ណៈលោកបានដឹងថាអញ្ចេះមន្ត្រីកងរាជវរហ័តខេត្រកណ្ដាលបានសហការនឹងកងរាជវរហ័តស្រុកលាវឯមចុះត្រួតពិនិត្យបទល្មើសនេសាទនៅតាមដងព្រែកនិងបឹងនានាក្នុងភូមិសាស្ត្រស្រុកខណៈដែលមន្ត្រីជំនាញ ខាងជលផលនិងអាជ្ញាធរស្រុកកំពុងត្រូវធ្នំសណ្ដំដែលប្រមូលប្រាក់ពីឈ្មួញដោយមិនចាត់វិធានការបង្ក្រាបច្រឡប់អីបាទនេះគឺជាការលើកឡើងរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាមន្ត្រីកងរាជអាវុធតរមងអាយ៉ាបាទការចូលត្រួតពិនិត្យបទល្មើសនេសាទគឺធ្វើឡើងការពីថ្ងៃម្សិលមិញស្ថិតនៅក្នុងចំណុចបឹងវាលសំណាបដងព្រែកដូនកឹមព្រែកពូព្រែកក្មេងព្រែកជ្រូកព្រែកទៀមកបាព្រែកកំផ្លាញ ព្រៃផ្លាញ់និងចំណុចបឹងកក់ក្នុងព្រៃរកាទីតាំងមួយចំនួនទៀតក្នុងភូមិសាស្ត្រស្រុកលីឯមដែលគេដឹងថាឈ្មួញកំពុងតែប្រព្រឹត្តបទល្មើសនេសាទខុសច្បាប់នៅរដូវប្រមូលផលត្រីនឹងបាទហើយតាមការពិនិត្យជាក់ស្ដែងបទល្មើសដែលឈ្មួញកំពុងតែដាក់នៅតាមដងព្រែកនិងបឹងបួមានដូចជាការដាក់សាយឿនស្បៃមុងនៅជាប់ជាប់គ្នាប្រកិតប្រគៀលលើចំណុចបឹងមួយចំនួនគេឃើញថាដាក់ស្បៃអួនកលាញឹករាប់រយម៉ែត្រឯណោះដែលចាប់ពី ការដាក់នេះគឺអាចចាប់ត្រីទាំងទូចទាំងធំបានហើយខ្លះនោះគឺទៀតមានបទល្មើសឆក់ត្រីហើយធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ការនេសាទជាលក្ខណៈគ្រួសារនៅពេលដែលមន្ត្រីកងរាជវរហ័តរួមនឹងបញ្ជាការនេសាទលោកចុះទៅបង្ក្រាបបាទហើយសូមបញ្ជាក់បន្ថែមដែរថាបានខាងអាជ្ញាធរក៏បានស្នើសុំទៅគណៈបញ្ជាការឯកភាពស្រុកដែរនឹងមន្ត្រីជំនាញដើម្បីចុះទៅបង្ក្រាបបទល្មើសខាងលើតែមិនទទួលបានការសហការនោះឡើយ ដែលហេតុនាំឲ្យមានការលើកឡើងពីមជ្ឈដ្ឋាននេះថាមន្ត្រីជំនាញនិងអាជ្ញាធរស្រុកកំពុងតែទទួលបានលៀបសការៈពីក្រមឈ្មួញដែលដាក់ស្បៃមុងខុសច្បាប់រាប់ពាន់កន្លែងហើយក្នុងមួយកន្លែងមួយកន្លែងនោះគឺមានការបង្ហើបឲ្យដឹងថាគេមានបងប្រាក់ចំនួន10ម៉ឺនរៀលទៅមន្ត្រីជំនាញនិង10ម៉ឺនរៀលទៀតផ្ដល់ទៅឲ្យអាជ្ញាធរស្រុកលីឯមតែម្ដងបាទហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការលើកឡើងពីមជ្ឈដ្ឋានទូទៅលោកណប់សុធាលោកជា នេះសង្កាត់រដ្ឋបាលជលផលស្រុកលីឯមលោកបានថ្លែងប្រាប់តាមរយៈទូរស័ព្ទមកវិញថាលោកទទួលស្គាល់ពិតជាមានបទល្មើសរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនកន្លែងមែនបាទហើយទោះធ្វើការបង្ក្រាបឬក៏បង្ក្រាបមិនឈ្នះហើយក៏លោកបញ្ជាថាចុះក៏ចុះផ្សាយក៏ផ្សាយទៅហើយធ្វើការបង្ក្រាបក៏មកបង្ក្រាបមិនឈ្នះដែរចិត្តបងផ្សាយលោកបញ្ជាដែរថា រឿងផ្សាយនេះគឺចោតប្រកាន់ខាងលើហើយលោកក៏បានរៀបការទៅគណៈអភិបាលខេត្តរួចហើយចំណែកលោកបុនភេងជាស្រុកលោកអភិបាលស្រុកបាទលោកអភិបាលស្រុកមិនអាចបំសុំការបំភ្លឺបានទេចំពោះការចោតប្រកាន់ខាងលើនឹងដោយសារតែទូរស័ព្ទចូលហើយអត់មានអ្នកលើកទេចុះមិនអាចចោតទៅវិញបាទហើយអញ្ចឹងទេមន្ត្រីកងរាជវរហ័តលោកបានបញ្ជាក់ថាក្រោយពីចុះត្រួតពិនិត្យរកឃើញថាមានទីតាំងបទល្មើសនេសាទខុសច្បាប់នេះមិនតែជាង1000កន្លែងឡើយបាទមន្ត្រីកងរាជវរហ
lấy công tha nè cả sát lục dây để luôn ấy lục cho tới thọt rụng để luôn ấy nhé cứ con rìa vót hát đại mình men chi mình thấy chấm niên mình miên đây tham mình men chấm niên kháng chul lập hall rồi co nê sát
tại chi sự mặt cái tu tư nè bọn làm mưa hợp xem xét đâu ai cho miền thái thà tu này ti mưa hồ hải chẳng chịu đam nữa nè và rư co chủng niên thì tới ca cầm lăng bao lô cho tôi bằng grab cái sna sâu máu cứ thà nè co ba rư co con đi quán lô cho tôi cho mua nè mình về grab làm bài sna sống lô cho tôi mưa mưa thà ta vì ăn mày ra và lấy nữa chủng niên kinh giống mấy hàng vì ai lúc ở ba sốc cứ tu sạp tới ớt bán lược tu sạp tiếp hai chữ lược chọn vô cái ca nghiệp xem xế hình ảnh cứ dư mình ai chọn và can thay dòng bây giờ mà đây à lời xong và cho bắt tục chung thân ạ lưu thân ạ cả ông chặt cháy thì tam ca cua cho xong chô đo rưu mùi tiết bẹp bọn thân nâng ca cả hơi thà ạ nửa vọt ả nụ xa rã ở viên Campuchia nâng thay miễn sức đây thì ca bị khai đo miên chơi máu tha phía kỳ thái mình ạ nửa vọt tám ả nụ xa rã rưu cực hơi thà âm ô du cho mùi Campuchia đi rương ấy cho mơ mơ sức đây thì ca bà đang thà lúc ở rãi Palavi đại trí bởi thiên thi sản ca cho rõ ổn trả chiếc ấu xa mạch khai đo miên chơi bà đang nơi thang ngay tìm vầy bởi mùi khai thân ưu thà phía kỳ thái là mức cách prom riêng cái hai đại âm ảo dũ đúng đã bạn ai cập hiệp kinh chếp lời ca nói cầm nót mình ai miên ca sang song bằng thêm ai copy ở vấy đại miên cái thà chá sạp nơi lưu prom đại đầm bón xò mình này thà nơi đầm bón xò nó cứ bằng prom riêng kinh thà mình ai miên ca sang song vầy đi hai chếp hiệp kỳ thái đó mà sang song xa ý muối bài chí ảnh nha thô sốc chương mà chung một số cặp chương luôn sang sau ngắt ngắt à kia pro chung một khăn nón à kia sẽ là nơi chẳng luôn của mùi khăn nón nâng đầm lăng bằng cua ong tán mùi ong tán lư ti tăng thăm mây chia sầm nòng rừng mòn và chẳng bên đây sang sáng lư đầm mòn giò đại phía kia Campuchia đang thay bàn ai gặp hiệu khí tham gia âm ổ dũ à nụ xà rạng dục dũ tham mình miên sầm nòng nà mối nữ đầm mòn giò đi tì ba lúc bởi thiên tí xin ca chở rõ bàn bàn tỏ thả bàn tỏ phí lúc tổ tuôn bàn bò đồng miên chung vinh lưu ca sang xong xong nong rừng rõ bò hò phía kì sọc cặp chương nơi thay tìm ở phía phía khai thân ưu ni lúc nâng cọng ca nghĩa có bàn cho tới phía nứt mướn hào chú bởi phía xa khní xa nào phía kì thay bà ca sang xong bà đò sẵn dân có bàn tay phía kì thay nứt tay lướt lăng đọt đai thả khăn nông ca sang xong ni triêm túc xâm rạp bêl châu là riêng chồng hai trăm cho là riêng nhầm thuế vậy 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 mà mắt đi chăng anh mà kêu mà hai ca sang song nít đái cứ thà thắt nơi lưu ti tăng cha vào con nông nè con tai chạy sai ca sang song nơi lưu ti tăng thắm mây chẳng sòng à lại phía kia Campuchia bàn mưa khơi nhân thắt nơi lưu ti tăng thắm mây đầm bàn so mình men nơi lưu ti tăng cha đi nè bởi chia bà rốt nơi khăn ông sân cắt ô xa mạch bàn lược lạng thả từng vươi rồi bỏ thái bàn bệnh chia vì cả mình tổ tuốt khâu trâu cho chất thư mình đăng âm phí chạm bạp tùm luộp nè tiền ông đã chết nâng tiền rồi viên bà tế nâng bà tế bà hơi xâm nông tí xin ạ ca cho rõ nhà chọn chọn bà tế thái chôm nâng cho rõ ô xa mạch chi ạ kia bà chôm mùi khăn ông miên tùm hôm bàm phí mát cun nâng đọc phí mát hay ạ kia xin ạ nữ miên bà mùi khăn ông khăn ông mùi khăn côn nâng phổ mùi mệt hỏi ca sáng sáng nơi tại bắn to nè chạp tăng phì krau thang ngay tìm ở phây phì rồi hốt đó thang ngay tìm ở phây phổ mùi khai thân ưu ni bàn phẩm mạng chỉ đọc phía rồi nơi khăn ông ca cả hơi thà trase nè bạt ở kia mình này thấy chạm bạt ở kia chạm cửa ấy chẳng hả nè bà tu bây chỉ miên ca sáng sống phá phì ở nhà thơ rư chi phì xe phì bật thiên chó đỏ cả đảo nè bật thiên chó đỏ lộ á lúc tôi tuôn khâu trâu chẳng phu cách ca nghe để lúc thôi nơi tới nóng á lúc bàn chọc từ mưa hay sáng nào hay phì kì thay nó cứ thà phá ca sáng sáng sần bởi cái lược hai phòng mà cái mùi triêm tục ở riêng này hào ấy chốt ấy dương miên anu xa nạ âm ô dư tha mình miên ca sáng sáng nơi đầm bọn xo tê phải lược lên tay tì tăng cha hay cái lược lại tha tì tăng cha vân tay đó là phê từ mưa chạy sáng cứ tì tăng thăm mây chẳng hỏi bạn chỉ có lòng lòng tớ thật bạn lược lại cả vì muốn muốn mà đấy thả dương chốt hạt lấy khai đứng đáy tại lúc trường bà anh nó rưỡi nó vừa rừng bà bán à anh nó đôi chân non cà pi bánh và chia bà rọt khám ai mà rụt slap ngay thì đập bay muốn nâng bà rọt mình trái bỏ thái cái từ tôi có thay chè đó là phía lúc dưới rọt mình trái bài gì thà mình men tới hiện thái bánh thì vừa đầm bón nó bị miên chùm luộc cái này rồi viên nẹ rô xí chừ chân bị ai hỏi chưa đầm bón xoay nà này thiệt bà đây nâng bà ở cốn hả lời xong mà nhạt và chóp rừng nâng hay tục chun thân ạ đặc nguồm bẩn to lúc đó xe ai bánh hà nâng tới chun từ lúc bật ra quên bà ở cốn lúc khác thủ tục xin cái chun chỉ tìm rộp an tự lọp tự càng khai còn đa lại
ចាប់ខ្លួនជនសង្ស័យបន្ទាប់ពីរត់គេចខ្លួនអស់រយៈពេល ពូមីងមាសស្លាប់បាត់ទៅហើយហើយក្រោយពីប្លន់សម្លាប់នៅក្រមបពួកជនល្មើនឹងគឺបានរត់គេចខ្លួនទៅមកអត់នៅយូររត់គេចខ្លួនដឹងខ្លួនទៅស្នេហ៍សម្លាប់ហើយភឿឆាយក៏បានបាត់មិនដឹងទៅណាដែរតាំងពីនោះតែទៅប្រហូតមកដល់ថ្ងៃសៅចុងសប្តាហ៍កន្លងទៅហ្នឹងនគរបាលចាប់ខ្លួនបានបន្ទាប់ពីវិលត្រឡប់ចូលមកកាន់ទៅនោះរបស់គេវិញបានថាភ្លេចហ្នឹងណាតែគេថាពាក្យខ្មែរគេថាកុកដែលភ្លេចជុំជុំដែលភ្លេចកុកគេថាកុកដែលភ
crom chun lơ mơ ban yok tư miên mô tô thmey ma krueng ma crystal chinchin 5g nilaka ma krueng ning prak ma chumnun chran sok thop tien hai karanei ni keu kruosa chun ro kruo ban snai aoy dolaka ni keu pdon thih tu keu tok to tam phloe chbat ning tiem tia somnong chmuu chot rohot to dol 50000 dollar sorom rich ban teich che na teich che ban hai yok tam krom ke hai tha yok tam sal krom ka ban ban robos sala dambong khat kadal chenh chnam 1998 nu keu ban kat tu chmuu phieu che chai ning dak punthaniakea 18 chnam doy kot rut keich khluon hai chap pi thngai chap ban teu ai kot ning neak samlap ai pun chai ning neak noi samlap mok ruoh tie dak nom ke chai thmong da panai bo muea tamna dam tong mean nei tha nom teu kalai muoy kalai muoy kalai muoy hai ban samlap man chang ne bởi tới vì ai chỉ cà riệp trong phán cá bà sân chỉ cà riệp trong phán cá cứ vì chỉ bọn mới khi tài cám kết thúc chuyển môn bà sân chỉ bọn mới khi cam khi tài cám kết thúc chuyển môn bị thời chuộc con tình ký ở mà dự vật bà nó mới chứ á phần tay lô tà lá cá lục rô khuyên cho mình men chỉ cà riệp trong phán cá bị cà lang đòi phim phim bà ca nam mùi chân tới lục đón tiết tố bọn mới khi tài cám thòm đà giờ cả nà khi tài cám thòm đá bên cầm rật pi bà bán đấy bà bán này việc bán đó mà chỉ vật nữa đi chẳng xong complete bóng bóng bẹp bọn bánh hà ប្រពន្ធបត់ល្មើសទោះបីយើងរត់កិច្ចខ្លួនយ៉ាងណាក៏ដោយគេហៅថាអាញាយុការនៃទូនឹងពីនៅតដែលបញ្ញាយុការមិនមែនមួយជីវិតទេគឺមានកម្រិតប្រមាណឆ្នាំប្រមាណឆ្នាំទៅតាមប្រភេទនៃបត់ល្មើសបើសិនជាហួសរយៈពេលកំណត់នឹងគឺថាអ្នកដែលប្រព្រឹត្តគឺគេរួចខ្លួនរួចខ្លួនដោយសារតែគេគិតថាអ្នកនោះគឺថាព្យាយាមលាក់បាំងខ្លួនឬក៏ព្យាយាមកែកំហុសរបស់ខ្លួនហើយបាទប៉ុន្តែបើសិនជានៅក្នុងកម្រិតនៃរយៈពេលឆ្នាំដែលក
ដែលនោះបានធ្វើឲ្យកុមារពីរនាក់ស្លាប់នៅក្នុងគំនរភ្លើងនៅម្ដងបាទសេចក្តីរាយការណ៍ពីលោកគឹមហៃបានដឹងថាកុមារចំនួន២នាក់បានស្លាប់ នៅក្នុងអគីភ័យមួយកាលពីម៉ោង4:00ថ្ងៃទី21/7ចុងសប្តាហ៍នេះនៅចំណុចភ្នំខៀវស្ថិតនៅក្នុងក្រុង1ភូមិ1សង្កាត់លេខ2ខេត្តព្រះសីហនុដោយមានផ្ទះមួយខ្នងបានឆាបឆេះទាំងស្រុងខ្ទេចត្មងយោងតាមការបញ្ជាក់របស់ឧត្តមសេនីយ៍ហេងប៊ុនទីមានបញ្ជាការកងរាវុធហត្ថខេត្តបានឲ្យដឹងថាអគីភ័យនេះបណ្ដាលឲ្យផ្ទះមួយខ្នងនោះបានឆេះទាំងស្រុងហើយក៏មកពីអ្នកបានស្លាប់នៅក្នុងអណ្ដាតភ្លើងឆេះរួញស្ទើរតែខ
phơi ban chạp chơi nơi liều mọc pram tiệp lưu thay thì mình phơi pram pi khai thu nú nấng đòi tam ca sau này than chia chấm hiền là bốn lúc cứ tha một pi thu xe xài phương pi pru nơi cả lại cái hết nó cái khơi miên sai nâng đạp lương chạy tránh vì đầm bồ phần này càng cao thì hỏi có bàn rí đá tiền tu tiết tiền mũ tiền đông mà bập bích phần này đi
hay tam ca bệnh chia cứ bà đăng thá tiếc đây là kỳ phơi chạp chay ní cứ miền mà nước luôn nơi chúng muốn của mũi nẹt nông nô miền sài buôn nẹt hay bà cọp một con bó cao chúc mà xa mà hay miền mà chạp chay nơi chúng mua hộp bông sài ốn phết sài bà dụ giảm sầm mũi cho năm hay cứ thà ai cọp mà từng pi đã bàn slap nước cứ chúng mua châu sư phết sài ở dụ bảy năm pi cho năm nương mình nẹt tiếc chúng mua si thà phết pro dụ bảy buôn cho năm ôi cái mấy nè bà บ่มันจังคือถ้าสมัญญาสังไข่แต่ตรำนั้นเปียปวนตนังอคีภัยนี้ได้ถือเอาให้ถ้าเกียรติทานระบบบ่งองค์วิชีวรอดบานฉาบเฉยให้จีกาสันนิษฐานดำบงนู้นโดยสารแต่เรื่องตุเซจรอนอคีสนีอคีสนีนั่นไงมีมาไปให้เพียบเซมเซนเฉินนะเรื่องจรอนอคีสนีนั่นบ่เรื่องเอาจังช่องเป็นปลอกได้ก็ไปไล่เรื่องสายเพลิงจ้าจ้าได้ยื่นในแต่ปราวิ้ก็อาจมีปัญหาเรื่องยื่นชุบปลาหายยื่นตกปลาไหลเจ้ายื่นเหมือนไก่ปลาไหลบัดเรื่องเหมือนดอกด้วยมีนอมมีปัญหาด้วยข
ើតឡើងដែរអរគុណសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់ប្រព័ន្ធនឹងតែទៀតយើងខ្ញុំនឹងផ្ដល់ជូនដំណឹងផ្សេងៗទៅទៀតបាទ